Te grzmi. Ostatnio flaszka. Ale Trzeba skoczyć. godów, że grzmi. Niech se grzmi! Słuchaj. Kurde, fajnie, że tych babów nie ma. Ty. No, a co byśmy z tymi bobami robili? Ale słuchaj, tak tutaj nie możemy cały czas gnypić. Wiesz co, to by było dobre, abyś te jabłka pograł. No dobra, najpierw po piwo czy jabłka robić? A ty ostatnio flaszka. Ja, tylko dużo ostatnio. To Dobra. skocz po piwo. Skocz po piwo. Dobra. Skocz po piwo. Dobra. Jork, kup tam z 10 rzymloków jeszcze. Dobrze, że już pojechali. O, weź i słońce. Zaraz wylazi, jak ich nie ma. No. Ale została ostatnia flaszka. Trzeba się roboty chytać. Ja. I co betonujemy? Ostatnia flaszka. No. Skocz po piwo. Idę po koło. Dobra. Parzenie nie ma. Piwo jeszcze mamy. Kofie, bagażnik A wieleś tego kupił. 20, A wiele co zostało? 12. To my już 8 nie zabił. No to jeszcze wezmę sobie po jednym i 10 zakupimy po drodze. No i dobrze. Lepiej przyniesa. Miałaś być wcześniej, nie? Ja wcześniej miałam być rano. A rano to dla ciebie co jest? Wakacje są, jest rano, nie jest noc. Ewalda nie ma. Do noc rano jest o 6, a do niej o 9. O świetnie, Ewalda też tak nie ma. Ewald w końcu będzie jechał, nie? Panie wie. Ewalda nie ma. Wyżarliście po piwie? No, Ty pojedziesz. Prawo jazdy duma zapomniał. No świetnie. no to pojedziemy jutro. Ty. Ostatnia flaszka. Zarojada po te wursty, po ten gejszynk kupia po drodze. Dobra. Tam też musimy więcej wziąć. Wiesz, jak mi smakowało. A. A obaj no pojadymy. No może, Taka trasa. może wezmę jakiego jeszcze drugiego kierowcę. O! Ewalda. To oni go też zaprosili. Ja. Na pewno pojedzie, oni napędzyli. Nie ma co robić. Jojada, wiesz? Dobra. Wlecę do niego. Weź.